Asini roha madihamu do damai. Nasian de mata ama. Do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi jala horas manita salukna akamang doinan. Anggiat ma di bagasan hahi pason do lasni rohai tapajupang muse. Mengarani diri jamita partanian. Sian turpuk epistel minggu Pentakosta tanggal 8 Juni 2025. Natar surah di Joel bidutolu ayat sada rodi ayat 5 ujaha marehita takas mata payu tihut di bagasan roha di bagasan pikiran mardongan hapor seot tadi. Jadi dung songoni pangusehono kumato diku tunasa sibuk gabe manuri rangi ma akka anak muna doh borumuna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka duri muna doh tu akka naposo muna bawa doh boru-boru pangusehonoku di akka ari todikku jala pamasaoku do akka partina daun di langit doh di tanoon mudar doh api doh tinus namar jongjong mubado matanyari gade hagolomon jala bulan gade mudar patujolo ni ari haroro ni Jehovah nabolon jala nasokali alai nasa nabajo goar ni Jehovah maluado ai di atas ni dodok Sion do di Yerusalem masa haluau songon napinar baga ni Jehovah hian jala di tonga-tonga ni halak na maduaido akka najinoni Jehovah huria na hinangolongan upuka marhiti ilustrasi ada masa halak motivator membahen seminar tuaka mahasiswa topik ni seminar naon ima hidup yang digerakkan atau motivasi hidup bagaimana hidup kita ini ada yang menggerakkan ido anggo nadipatorang ibana asa sederhana di baik ibana mah pertunjukan sederhana di pihak di ibana mah sarung tangan sapasang di pihak ko digijang di meja di samping sarung tangan ni adong buku di samping ni bukui adong spidol ido ibana mah patorakon sarung tanganon ditopa jala didesain laho pakeon laho karejo manio do mengangkat benda toho do kan toho nina mahasiswai atau sonar asal praktek kon hasil tongan parwau kamu sudi hamu parwau asa upareta sarung tangan ido ibana mah hai sarung tangan angkat buku itu sudi nama parwau nakka mahasiswai alai suku-suku di bakas rohana sida aine mah gua dola ini ninna 5 detik, 10 detik jalan di paima, ohong, 1 samini dan adong terjadi manang naaha dungi ide manang sih oke asa uleo jo tuho motivasi sawati ayo sarung tangan kau itu didesain untuk mengangkat benda saya perintahkan angkat buku ini pindahkan ke sebelah kanan ini di paima 10 detik tongdo dangadong ahana masa dungin na iba nama baiklah kalau kau tidak suka mengangkat buku itu karena lebih berat sekarang saya perintah angkat si pidol itu iparromaswai alai hukma di bagasa pikiran nasida ay nama gua dong tahun ninna marusi-pusi nasida dangolo gagal motivatori dangoli bana maila di joloni akka mahasiswai laho patupahon seminaron patorakko tahlimo tu hidup yang digerakkan gabe hidup imana masih cara mendetail somonon wahai sarung tangan eratkan jari-jarimu ke si pidol itu lalu pindahkan ke sini di paima 10 detik naik tetap tidak terjadi apa-apa serius dia mahasiswai maparhau alai mulai gutur manasida ay narwako do hormat taon nin narwanasida gagal masarung tangani alai ninna
amata motivatorima manukun akamaswai di dahamu nakin ana masa to romaswai dangan ngahana masa unang pauto-auto kami hok do songoni dangan na terjadi mangna minna jadi mana mah odo sipator ngapu Tuhanmu tohodo sarung tanganon didesain lau karejo manihok do mengangkat sesuatu benda alai dan bui ibana karejo molo dan tapake ai holan alat do sarung tanganon si pakiota ikut tapa masuk do tangata tu bagasan baru pe bui ibana tapake karejo dia bekerja karena dia kita gerakkan nin ima lapatan hidup yang digerakkan. Jadi dia tusiah kamahasiswa ini. Kamang dominan ido nang do onok putu kita. Somonido parmoluk tak akan persiaw. Di topa debatado kita ibarat alat si pakionna lau mangulahon lo moni rohanai. Kita dipakai debata gabe alat pararaton harajaonna di portidion kita dipakai debata gabe alat lahu mamaritahon barita nauli dilihat portidion jala dan holan tanganna jari-jari nai dipamasuk tu kita alai hibuldo dipamasuk kita ima todi nai todi di debatado diusehon ibana tu bagasan mulut tahun asap todi nai do nama baik kita bergerak mangulahon pasuwonde kuria nasi nongko paling tod di porbadia laos masuk di tanwain tu minggu parningotan ari hasasaur ni tod di porbadia manaringoti ahado ulau ni tod di porbadia di ngodo ni akka na porsea ido na tiraringotan ni turpuk janita di pertanian anon di dok panuran Joel tu bangso Israel disurirakon na di pangusehon debatama todina tu nasasibu asa bergerak asa manurirangi nasida jala asa diudaun nasida hobar tu lomo ni rohan debata apa yang Tuhan suruh itu yang mereka lakukan maka Tuhan memberikan Roh Kudusnya ke atas mereka hidup nakison nasasibu dan dibatasi debata mangusehot todinai tu orang-orang tertentu memang andora soi dunga hea diusio di mana todina ima tu raja tu maling tu panuriran alai anggon dan horak tu si alai dok tu anak muna tu boru muna bahkan usehonon do todinai ima tu akka narak do nasida pangisi nasida ibagasi naposona bawa naposona boru-boru tu sude tu nasa sibu di usion debatado todine tu nasida atau menarik doon nain tatu si jo alapatan na nasa sibu ima jolma na olo pauga roha jolma na olo ditogu-togu jolma na taat taida majuda dipakai panueran Hesekiel do istilah rohabatu dohot rohasibu laho katorakon hadirio di jolma di surat kesono jala lehono kutuamu rohana ibaru dohot todi na ibaru tu bagasan ati-ati muna jala usatoku do rohabatu siad dari muna jala lehono kutuamu rohasibu Hesekiel 26 ayat 20 dipakai dua istilah rohabatu dohot rohasibu molo rohabatu ima merupakan istilah si joenju ima si jogal do si jugul akan natakkan jolma akan nasoolo pauwa roha alai asindo molo parohasibu ima jolma namar pangudui orang-orang yang taat halak nama nolosoli dosana jalan rade ibana merhamu bauni roha jalan olu ibana mulang tu debata mangulau gobar tu lomo ni roha ni Tuhan alani diturpuk jani tau
Di baga-bagao de bata usehonon nato dina tusude narade marpangului. Tusude jolma narade ditogu-togu tulomo ne rohan de bata. Dohot. Tuaka jolma narade. Disuruh de bata. Dipaborhak de bata. Lahu mamaritahon barita naudi. Jadi itu bukan hanya persoalan ketika kita menerima Roh Kudus, hanya masalah supaya kita ini merhamu bertobat. Tidak sekedar bertobat, tetapi supaya kita bergerak memberitakan firman Tuhan. Memang macam api doi. Jani tahun baga-bagaon tu keadaan di bangsoi di hatiai. Di natongon nasida taran buang. Nasida taran buang siala pangalau sion nasida. Nasida mengalau si alanya karena jogal dan jugul. Ima mengalau debata di lausi nasida pas in debata jalai tadi ko nasida ni debata. Jadi molo di baga-bagon debata usehonon nato dina tu nasida memang ohode tujuan pertama adalah asa marhamu bau ni roh nasida supaya mereka bertobat. Unang de di pajogal rohana alai di sol-soli jalan mula manasida tu debata alai dang saya desi dan holan bertobat dung bertobat ima naing pakeo ni debataru nasida gabi alakna laho manuriran lapatanna batudu tu bangsona asing marhite parangin adengkan do marhite laho pasajor ko pampahin debata anggia tarto gunang nasida porsea tu debata alani i di bahen debata do hai baru tu bangsonai hai baru roha do todi ai jonok nama tikina lao sal ku nama luhna ro nama ari ni tuhani ikom mangarade masude bangsoi asa boy malua idotong na di patorang diturpu jemiton akamang inang di ayat selanjutnya pamasau kumapa partina daun di langit do di tano mudar do api do tius namas jongjong muba mamatanya gabi hawulumun jalabulan gabi mudar patu dolo haroroni ari ni tuhani ari ni Jehovah nabulun jala nasok kali alai nang pesoni mana isi mangaradi diri malu ado manang na isi manjo gua ni Jehovah malu ado ibana jala holan akan nama jalo todi porbadia do uboto manjo gua ni Jehovah molo dang digerakkan tondi nang diboto nasidai Roh Kudus yang menggerakkan hati mereka untuk berseru kepada Allah. Bukan hanya berseru, tapi sekaligus menyerukan nama Allah kepada orang lain. Tadi berseru kepada Allah sekaligus menyerukan nama Allah kepada orang lain supaya orang lain juga kebagian. Asa nang bangsona asing ke bangsona lebani parsido nasida tutu marsoba tu di bata jojo tu goar ni Jehovah. Alanya kamang binang. Si patu beyon nasida do goar ni Jehovah tu nasa bangso. Lapatanna manurirani manang marbarita nauli. Marbarita nauli bolto marhite parangin atama parangin adenggan natau tiruoni akka bangso nalebahan alai akka jolma nama koliki nama kukupi todi porbadia nang yuseo tu ibana dang boto oni majogoan ni Jehovah niang dorohana di akka dalan di debata masini yang di mana di dalam debata jalak jogal situ tu dorohana jolma si songoni bah ona uhu matong diari sogoti dang manahan jolma si songoni dinaro ari Tuhani ona uhu manasida mereka semua dibinasakan atau kuria nama ngului mangula do todi ni bata di bagasan ngoluta saro di obaso jalato di ido nama ngojar rohata asa jauh-jauh tu Jehovah jalato di ido napa tahu kita mangulahon pasuruon ni Tuhani manuirani mamartau batanauli do mangulahon lomon ni rohanai. Jadi songon ilustrasi sinakiani doi songon sarung tangani
molo tapake gabi berfungsi. Jala mangulu imana tapake laho mangulaon mana ahami obatulong mo ni rohata. Soni manang diritao. Tale oma dirita disonggopi to di porbadia. Asa dipake di batara patupahon nasa lomo ni rohana. Patupahon akka nadinggan di portibion. Unang sangat buruk apalagi mariba manang mete sarong tangani badang bui be pakkeu ni mulunga sanga buru mulunga sanga mete so bui be tapake ipugat kirde soni beta unang sanga buruk hapor syota jala unang sanga mete pakirimota binaheni haju galotta binaheni haju lotta alanita pangilo ma tu dia bata asa diusehon ton dinai lahopai baruhon ngurutau asa mangulu jalamar gowe hita siap mangulahon parsuruan itu Tuhan siap menerima perintah Tuhan apa yang mau kita kerjakan kita siap ibarat sarung tangan tadi karena sudah dipakai oleh yang memakainya hidup kita sudah siap karena sudah dipakai oleh Tuhan atau kamang begina todi ni Tuhanido na pahicar hatta mangula-ulauta todi ni Tuhanido na mangapun akan amarsa na maleong gogo jala mangale pakirimon tu akan amarsi taono todi ni Tuhanido na patawo kita marsi hohot di hapor siaon do di asik tongan jala todi ido na mangaramoti hita mangadu pisalut akatan tangan do si taonon saya mangulu mahita di bagasan todi di bata supaya hidup kita digerakkan untuk melakukan sebagaimana tugas yang diberikan Tuhan kepada kita selama Pentakosta. Amin martanya meta. Mauliatin ma'ali di bata di hatam nabadiyai napahicca rohanami paposon haporsion nami asa lam dumono kami tuho jalahu kapami rohanami useho matuhami todini asa marhabubau kami jalataw kami mangulahon nadinggan kobartulong ni roham patuba may holan mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami amin.